Yan, huli namin for today, Wait lang. guys. Samot nga Laki. Laki-laki. Yeah, laki. Laki. Laki, oh, dami pang isda. Saka may huli din fish. Thank you, Papa G, sa blessing. Timbangin mo kung ilang kilo. 5 kilo. Buhay. Yut. Sorry, bacho, sorry. Tingi. Ay. Ikaw ba? Ano yan, Tutoy? Isnit. Ano yan, Tutoy? Ha? Titimbangin nila, guys. Titimbangin. Yo! Hirap na hirap. Mayroon palik. Oo, beer! Oh my God. Tres. Hanggang baywang lang ang Ina mama. Ina mama. Tres. Ha? Tres, 7. Malaki yung timbangan na yan.